Hwnkhe Congress ni amolo, NDA rok hwnkhe CPM ni amolo, NLD, ND, CPM ni amolo, tai Congress ni amolo. Ani khajani takhuk bukhukrok tabuk kok kahai se. India government borok no kobokha, Tripura government no kobokha, Congress rok implement khlai wngya, CPM rok khlai wngya, chwngno thokai rwkha. Tabuk ani khajani takhuk bukhukrok, tabuk BJP government phaikha, BJP government phaimani pore o Bijoy Rangkhol, Ronit Debbarma, Montu Koloi, Daniel Anando, chwng kok saklainai. Phainai phainai tei 39 ta vote milainai tei kaisa TUIRPC ni khaka. Khamani pore o Rashtrapati no memorandum rwkha, Pradhan Mantri no memorandum rwkha, Swarashtra Mantri no memorandum rwkha. Chini hasteni tabuk Manik Saha, Doctor Manik Saha no chwng memorandum rwkha. Memorandum rwmani pore o tabuk chwng teibo rwkha. Chwng yagra lai himya security bagwi. Koyek din age, koyek din pore chwngno security rwna bagwi Prime Minister ni office ni phaiyano, Chief ni phaiyano, Rashtrapati ni phaiyano, Home Minister ni tabuk phai tongo. Ani khajani takhuk kok kom se. Chwng swkang ADC ni minister bai achukha, chairman Maharaja bai achukha, Tripura government bai chwng achukha. Goto 8, 9, 8 tarikh o Tripura state bai achukha. Bini pore chini borom gwnang federal minister thangnai August ni 2 tarikh o achukha. ADC o 5, 5 8, 5 7, 2022 ADC sorkar bai achugo. Aphuru chini implement wngya 12 ta point, 15 ta point tongo. Tamo tamo? Introduction of the Inner Line Permit, ADC o police force, TTADC delimitation, foreigner issue, jaga pherot, industry development, omo hai khe chini tei swkango sorkar bai aswk boro 29 ta minus pass khlaikha. Aro dukan rwnani, power tiller rwnani, agriculture base, fishery base, tai livelihood, rubber plantation, omo hai khe chwng gokha. Aswk boro Rashtrapati no, Prime Minister no, Home Minister no memorandum rwmani loge loge no Delhi ni borok ma phaikha. Norok project khlai di hinwi saka. Chwng project 29,000 takhuk bukhukrok. Tabuk bwskango Congress sorkar gosi langliya, CPM sorkar khlai langliya, chini jotono tabuk BJP sorkar phainai, chwngno painai hinwi kok rwkha. Minister tamo soyong saka, khlainai hinwi, norok yapha khoroknwi. Abono chwng tabuk bwskango chini Delhi o chithi rohornai government, bini pore khe chwng Delhi thangnai, Delhi thangwi nai. Chwng chini TUIPC rok chini manthaino chwng yakarya. Borok rwna thangkhe, India government rwna thangkhe, chwng Africa thangnai, chini rang project ni rwdi, borok bo chwng rwdi, chwng chanai. Chwng bai kok rwi rok tamo ya, chwng bo mari thangnai. Abo ani khajani takhuk rok, norok khata bai di. Chwng chini je dabi no sanai, chwng Mothano bo koyo. Nirok o dabi no hamjak kha, norok chwng bai phai di hinwi. TSF rok bai chwng kok salai kha, TSF rok join bai borok chwng bai settlement khai chwng bai bo chukti khai kha, norok no chwng chuba lai hinwi. Bini pore chwng India government ni Ramdas Athawale, Libertarian Party, abono chwng chithi hoka, bo saka, ang norok ni je 46 ta dabi, Greater Tipraland, jomi pherot, TTAADC direct fund, tai Roman script, tai 46 ta dabi ang saje rwnai. Bo hwnka hwnkhe, age Maharashtra ni silai pinai khe nai tong. Oi, to sai to thango. Aboni bagwi ang BJP sorkar phaikha, Delhi o tei 15 bosor BJP tongnai. Borokno chwng bemari khlai thukya, borokno chwng ma sanai. Tabuk rubber ni tongo, nok ni tongo, 29,000 ni package, approve khlainai chwng ni tongo. Abono ani khajani takhuk borok tini tai kok saliya.